si odlučila uzeti u ruke svoj život i prijavila se u život na vagi. Da. Prvi korak je stati na vagu. Izvoli. Hvala. Ova hrabra mlada dama došla nam je sa 141,3 kg. Veliko breme na svojim leđima. Teško. Ima dosta posla. Hoćeš li izdržati? Morat ću. Jer sad mi je samo to ostalo u životu. Da to riješim. Jer bez, ako ovo ne riješim, onda nema života. To je to. Stvarno sam sve preživjela i ustala sam se nakon svega. Onda mogu i ovo. E pa želimo ti puno sreće na tom putu. Oprosti.